Oi, chaveng chalo ko ha. Joi ne kesang nang ke ante. Ne ante ne ning karong lok tiko chaveng. Ba ko sarmen, pian sa si nang ning karong ra lo ko nang ke. Nephan ta nangthan pon chom ta ko ho. Ba ko nang ta di, non havar riso nimso rong aje nang kelelo mati ko. Pulo ko nang chinine pu he. Chinilo tiko, jet ke-va-et nang kelelo pu ke. Sita chonghoi po. Ili ke chepate dun thekthe the ke. Ih, ko monit ta lutha. Ne ke tumi Facebook along pen rong pharpi chopatai etlo le ma ko. Arje me vi ko. Ne ke chetong dunpo ma pule ko jet ke-va-et ahut ke. Film ta palang pon stop ji ma pule ne ke. Chok ko sarmen nang ke. Ne si ne girlfriend ave delo tiko. Lasi chetong on ta thai ave pat ko methan ok pen hor si jun dun rong pu ne ke. Ba ko festival ke anong korjang ke-ongji mati ko chaveng. Inut bak korjang aphan vit kri si pulo ko. Si lap le lang ma ko sarmen. Ne ke korjang lok ke chetong dunde ko ale ave. Ko ale ave pute bang yar chetong vangvelo. Lasi ne lo nangdun rong o ne ajirpi aphan nangpachingki po. Iko lason ke cheplang pli pu ko. Mo kiching iphar ave det ko. Ba ko chaveng nang ta riso mar lang bo. Ta hai le ko nang ta phi re ret ma. Nang ajat ta matha nanglo ne dolo tiko. Mo nangdun le nangdun ha.